Ndiyavuselela kubo bonke abazalwe kabutsha, amakholwa wonke asindisiweyo, amakholwa asesisekweni esinguYesu Kristu, oyena olisisiseko sebandla. uYesu Kristu ebethelelwe emnqamlezweni, wafa wavuka kwabafileyo, ongophilayo namhlanje. Ndiyashumayela kwabo babizelwe ukukholwa nokusindisa ukuzalwa kabutsha bengekaguquki, besezawuguquka ngenxa yendaba ezimnandi nenceba kaThixo. Ndithi makube kuhle kuni nonke bantwana bakaThixo. Sijonga phakuyo kwincwadi kaSamuel wokuqala uchapter 1, sijonga uverse 11 apho khona umama efuna umntwana kuThixo, ecela umntwana kuThixo, ethandazela umntwana kuThixo. uThixo emxelele senzisethembisa into yokubana ubangabana Thixo uthe wamjonga umkhonzi wakho wamnika unyana, lo nyana lo ndimnikela kuwe, uyowuthi lo nyana abe nguwakho iintsuku zonke zokuphila kwakhe, akuyubakho sitshetshe singena ezinweleni zakhe ngenxa yoba unikelwe kuwe Jehova. Eneneni ke wazala umntwana wanikelwa kuThixo. Uyabona ke mntakaThixo, le nto ithi ke umntwana ngamnye indlela azalwe ngayo inendlela yayo yokwenzelwa kwakhe umntwana amasiko ngendlela athe wazalwa ngayo, njengokuba ezalelwe kuThixo, ecelwe kuThixo, unikelwa kuThixo, aphile kumbuso kaThixo, enze izinto zombuso kaThixo, akhuliswe nguThixo ngomoya wakhe uThixo, azane noThixo ebuncinaneni bakhe ngenxa yoba unikelwe kuThixo. Le nto ikukunikelwa komntwana kuThixo ilisiko kuThixo. Uyabona kuba umntwana uthe wahamba waya enyangeni okanye waya exhweleni apho khona uthe wayomcela khona, okanye wamcela mprofetini uthile wamanzi okanye wentambo, le nto ke ithi ke uza kunika imiqathango yomntwana uba xa sefikile umntwana uze uthini kuye, umenze ntoni. Ngamanye amaxesha amaninzi uye afuneke umntwana uba makabuyiselwe ayowenzelwa amasiko esangoma eso okanye ixhwele elo okanye inyanga leyo. Ukuba ngabakathanga abuyiselwe kuye enzelwa amasiko ngendlela yakhe emfanele, uzawuhlupha umntwana aphathwe zizigulo agule, kwelinye ixesha ade asweleke nokusweleka ngenxa yoba akwenziwanga ngokwesiko, akwenziwanga ngokwendlela afumaneke ngayo umntwana neziyalo bezinikiwe. Ngoba xa uyocela wenza izivumelwano nalo Thixo loyo omnqulela uba akunike umntwana. Ngamanye amagama, usuke usembusweni othile, kunezinto embusweni lowo okufanele uba uzilandele xa uthe wayocela kuwo lowo mbuso. Ubangabana ke umfumene ngolo hlobo loba uye exhweleni umntwana okanye uye enyangeni okanye emprofetini othile, kufanele ke umenzele isiko. Exesheni elinintsi elo siko leli siko ke kuthiwa lisiko lesintu, owapha umuntu wethiwa enzelwe amasiko akowabo. Lo masiko akowabo, abona abapristi baloo masiko angawamasiko akowabo ngamaxhwele, zinyanga, ngabantu abadala abahambelana nezi zinto emakhayeni lawo. Umntwana lo ufanele anikelwe kulowo mimoya, okuyimimoya yabantu abaswelekileyo. Imimoya yabantu abaswelekileyo ayiyo mimoya emihlekeleyo, ayiyo mimoya yengelosi, ayiyo mimoya kaThixo, kodwa imimoya yabantu abafileyo. Ngoba uThixo ungwabaphilayo, akanguye uThixo wabafileyo, unguThixo wabadla ubomi. Bonke uThixo badla ubomi, abangekho uThixo bangabafileyo, abo banoSathane inkosi yabo okanye uThixo wabo umlawuli wabo inguSathane. So ke imibuso mibini awukwazi ke into yobana uphile kuyo yomibini, awukwazi ukuyonelisa yomibini imibuso. Ukhona ozawonelisa, khona engeke uziwonelise. Uyabona ke exesheni elinintsi abantu bathatha abantwana bathi xa sebebafumene abantwana abazalwa bahambe bawadedicate enkonzweni. Xa bebededicate enkonzweni ufumanise umntwana ake ngumntwana ocelwe kuThixo, kodwa ungumntwana ocele ezinyanyeni ezangomeni. Lo mntwana lo xa senikelwe kuThixo, izangoma inantsika umoya wezangoma, umoya wabaphansi uphinde umfune lo mntwana ngobungowabo, befuna into yobana thini, abuyele kubo, banakubo ufunekayo nikelwe, anikelwe. Abantu benza kuba babanikele ngapha nangapha abantwana, of which ayibanceda abantwana loo nto leyo. Ngoba umntwana xa inikelwe ngapha nangapha, imibuso iyambanga yomibini lemibuso. And ke ubangabani umntwana uthe wazalwa ngolo hlobo, imibuso ayikwazi ukumnceda yomibini. Ukhona ongazumnceda, ukhona ozakumnceda. Ukhona ozawumsebenzisa, ukhona ongeke umsebenzise. Umntwana afuneka anikelwe embusweni azalwe ngokwawo, aphilele lo mbuso ade afikelele enqanabeni into yobana azenzele yena isigqibo, into yobana ufuna ukuphila uphila
kowuphi umbuso, okwakhe ukuphila ufuna kube kowuphi umbuso. Ilento ke ifumana sibaye ngabantu banikela abantwana ngapha nangapha and ayibancedi lonto ngenxa into bana kuyaliwa ngaba bantwana, zingelosi zobumnyama zingelosi zokukhanya kuyaliwa ngaba bantwana. Ilento ethi ke ngokufuneka abantwana bakho banikele kulo Thixo umkhonzayo. Ubanga bukhonza izinyanya, hlukana noThixo kaAbraham, Isaac, Jacob, yiba kulo Thixo umkhonzayo wezinyanya, yiba kuye, yiba kulo Thixo obumnyama inguSathane othi ke ezele yena elisele ezele ukubulala, ungowokufa kasokuphilisa, akasowabaphila ungowabafileyo. Lithwi ilizwi lithi uzele ukuweba, uzele ukubulala, uzele ukuchitha uSathane, kodwa uYesu uzele abantu babe nobomi obuninzi nobuchichimayo, bangafa abantu kodwa baphile ubomi banaphakade. Awukwazi ukuthatha umntwana umfaka kuyo yomibili imibuso ucimba yonke into izahamba kahle kuye, asoze ihambe kahle emntwaneni, zizawumxaka izinto. Yemnta kaThixo yithi ndikuxelele mna, uYesu Kristu naye uzalwe ngokwesiko likaThixo, wasiwa ensuku zisibhozo enkonzweni ecaweni, wayonikelwa ngokomthetho kaMoses, kwasiwa amajuba, wasekhamsayizwa wolusu uYesu Kristu. Njengoko kunjalo ke wakhula ngamasiko kaThixo, wakhulela kuThixo, uthe bakhulele kuThixo wakhuliswa nguMoya Ongcwele. Nakuye uJohane kwenziwe ngolohlobo, akakhange athini umamakhe khulela umntana, akakhange asele uselo esikraka iselo esinxilayo enhlokweni yomntwana, azange kube khona razor imkhathayo. Nditshona kuye mna ubani uSamuel lo siqale ngaye, indlela abazalwe ngayo nendlela abakhuliswe ngayo indlela kaThixo. Bakhule baba ngumzekelo, bakhule baba yilento uThixo ayiyo, bafuza uyise nguThixo, benza izinto zombuso kaThixo, izinto zobungcwele ngokwendlela abafumaneke ngayo, ngendlela nobana bafunyane kuThixo, bacelwe kuThixo, baze bazalwa bakhula ngokwendlela kaThixo. Nawe umntwana umcele ezinyangeni nasenansikeni uzawuhamba loo ndlela, uzawuthi sekumdala loo ndlela ahambe yona. Lento lithi ilizwi umntwana mkhulise ngendlela apho khona zawuxa semdala ahambe ngaloo ndlela angayilibali. Uba umntwana umkhulise ngendlela yezinyanya namasiko uzawuhamba ngayo noba semdala, kodwa umkhulise ngendlela kaThixo uzawuhamba ngayo noba semdala, ngoba yinto ayaziyo, yinto akhuliswe ngayo, yinto anikelwe kuyo, yinto kaThixo, yinto kaSimakade uJehova. Lisiko likaThixo okanye lisiko linye likaSathane, lisiko labantu, ngoba uSathane unakekela izinto zikabantu, akanakekelanga izinto zikaThixo. Yonke into abantu iye ijike ibe yikaSathane, kodwa into kaThixo iba yikaThixo, ayinika abantu. Haleluya kuThixo osinike umhlaba siwume thina abakholwayo, thina abantwana bakhe ababizwe ngokwecebo lakhe, abaze emhlabeni ngokwecebo lakhe, abenza izinto ngokwecebo lakhe uThixo. Nemnta kaThixo ndifuna ukuxela nansi into, ungathanga wazalwa kabutsha unako ukungena umbuso kaThixo. Itsho incwadi yeBhayibheli kuJohane xa sijonga uJohane 3:3, apho khona uNicodemus umfundisi wendaba zikaThixo womthetho kaThixo owahamba waya kuYesu bucala efuna ukwazi ngoYesu Kristu nendlela yokungena umbuso kaThixo. Wamxelela uYesu Kristu phaa kuverse 3 esithi, inene ndithi kuwe, uba ngabana umuntu akathanga azalwe kabutsha akana ungena embusweni kaThixo. Nawe awusoze ungene embusweni kaThixo. Ukuthini ukuzalwa kabutsha? Ukuzalwa kabutsha ukwamukela uYesu Kristu buyinkosi nomsindisi, ungunyana kaThixo weze emhlabeni ukuze sibe nokuphila ngaye. Uba ngabe uyayamkela loo nto enhliziyweni yakho, uyayivuma, uyakholwa iyo, uvuma ngomlomo wakho uze ube ngumuntu ozalwe kabutsha. Lithi ke ilizwi bonke abazalwe nguThixo bayaloyisa ihlabathi. Lithi ke abo babiziweyo, abo bazalwe ngokwenyama, abangazalwa ngokwenyama negazi, bazalwe ngokukaMoya. Abo bakaMoya ke benza izinto zikaphezulu, izinto zikaThixo, izinto zikoMoya Ongcwele. Abazalwa ngokwenyama, bazalwe ngokwecebo likaThixo elinguMoya Ongcwele. uMoya Ongcwele owathenjiswa nguThixo, wathi ke phaa kumprofeti uJoel, wathi liyeza ilixa apho ndiyawuthula khona umoya wami phezu kwenyama yonke, amadoda akhulile asemadala aphupha amaphupho, insizwa nentombi zithini zibone imibono, zishumayele ziprofete ngawo lo moya othululwe ngomhla wePentekoste, umoya weziprofete, umoya wokwazi izinto, umoya kaThixo, umoya oyingcwele, oyinhliziyo kaThixo, ongumoya owazi ingqondo kaThixo. Xa ukuthi uba ngumthetho lo moya enhliziyweni yethu esithi liyeza ixesha
ixesha apho ndizawenza khona umnqophiso omtsha nabantu bam, umthetho wam ndiwubhale ezinhliziyweni zabo, emacwecweni enhliziyo. Ngalo hlobo ke mntakabawo uyawufuna lo moya, afuna ukuzalwa kabutsha, uzalwe ngokomoya. Xa uzelwe ngokomoya ke awulwi nanyama nagazi, ngoba uzalwanga ngokwenyama negazi kodwa uzalwe ngokamoya. Xa uzalwe ngokamoya uthi ulwe nemibuso, andithi uthi ulwe nemimoya, iziphathamandla zalo mbuso sikuwo apha emhlabeni, zalo mhlaba, ulwe nango. Bezonke izinto zenzeke emoyeni phambi koba zenzeke enyameni. Sizibona enyameni nje suke sezigqityiwe emoyeni. Mntakabawo, phila emoyeni, uyafuneka emoyeni, uyabizwa emoyeni, uyabizwa ekuphileni kuThixo. uThixo liyatsho ilizwi uba